Khatsang ya, lunghel lungdon, lungkidan amin na. Asin than hoi mo vin, Jesu purim thilsoh a kona thil kidang tamtah ho lah a konin, hiche kum 2400, achesa kum 2400 masang thilsoh tuni kho gei hin, eiho khanggui a che jing dingin Hasemin vangpha eiboh uvin, tunin jong tong chan vangpha ichan jeh uvin, ahung kikhom ho jouse, mipi ho jouse chu kipa thu isei uvin, Hasem thangvah neipeh uvin ahi. Toh kilhon chun, tuchung Purim thilsoh chungchang ahin, kilna thei tamtah amin. Hichun, tukhang leiset khang a dinga, Israel te a dinga, amelma lenpen, Iran lamkai pu jong chu, jan hi khat vela chun, amel mu lou louvin, Israel government a kon hedoh ahitan, hichun, jong chan vangpha chang hichun, chuna chun, i gamsung uva jong lungmon a chang neipeh uvin, hichun semcha vel in loupina le vahchoi chang hen lang. Hitoh kilhon tuchung, Purim chungchang chu neocha kakha sei nom chu, mipi te ho jouse chu kipat lam thu kahin phongin. Boina jat chom chom, insung boina hin, chule society sung boina hin, boina jat chom chom jeh hin, dei bangin, Purim chungchang thu hi ana kigel khom man pon. Hijongle, chairman pu te chan kading la atoh lhon ahi, ipi ahi, khanglai te ho chu adih kingan sei phot jeng ahi. Hichun khanglai te ho kiu hipon, nu le pa te ho, chule amun amun a chate ho pu ho jouse thanei a tuni kho hi, ipi hi ahi kipun khom a, ilolhin jeh uvin, avelin nangho chunga kipa thu kahin sei in. Hitoh kilhon chun, adeh san in, tuchung Purim a pan in la apeh u, adeh in, charity hin bolpeh ho. Charity hin bolpeh ho. Chule, aling aling a, tha le jung a pang ho jouse, amin chin kipha jou hijongle, chung cheh kipa thu kahin phongin. Hitoh kilhon chun, houbung in jong, tuma kho a, hilai mun a kona, ikinepnau, Israel gam jeh thei dinga, tuchung screen tu ho jouse, tuchung Purim a pan in la uva, houbung mite ho, khosung mite ho, nunao jong ho vailhah u khom thei dinga, eikou nemset jeh uvin, nachung cheh kipa thu kahin phong uvin. Toh kilhon chun houbung in, alhangpi in, kithopina thei le lethuh thei kanei jou pouvin. Hichun ipi hijongle houbung a, hi kham kham a neocha chan kipa thilpeh kahin peh u hi, neihin sanpeh cheh diuvin, tuchunga Purim charity bol ho jouse, itna le taona kahin nei in, hitoh kilhon chun, houbung lamkai te ho, adeh in a, chairman pa hin, chairman pa hin, treasurer pa hin, vice chairman pa ahiuvin. Hung doh lhon in lang, hung doh uvin lang gon in, khat khat a kahin kou ding ahiuvin. Neihin doh peh cheh uvin lang, kipa thu neocha hung sanpeh cheh diuvin, charity hin bol ho jouse avelin, itna le ngehna kahin nei in. Akhatna a, Kogel Som family, thilpeh tamtah kipe nom in, hijongle kijou pon. Hijongle, Kogel Som hin, chule aloinu hilai hung doh ding itna le, kouna kahin nei lhon ahi. Nang ha pat a sei val in asuhboi hi ding ol ha ta. Yes, sir. Yes, sir. Sei val in asuh chavai lhai te ma hi na. Hiche hi, hi kham kham a neocha hi, amun sanpeh diuvin, hung tao ne he. Abanin, Pu